Nih ya. Dari sono nanti dari rumah sakit ambulan yang bawa kemari. Iya. Nah, Ini kan, rumah ini kan Pak Amir. di rumah sakit, ambulan yang bawa kemari. Yang nerima di rumah Pak Amir siapa? Nerima nggak ada. Lah tenda. Lah lo kan main di nerima tenda. Tenda ngomongnya begitu. Lah gua gampang lu. Jadi enak aja ngomong sama lu dah. Tenda sama bangku. Itu mah sekalian. buat tamu. Yang nerima mayit siapa? Yang nerima mayit. Nih, mayit dari Bogor. Drrrr. Wah. Nyampe rumah Pak Amir, yang nerima siapa itu? Mayitnya, mayit Amir. Yang nerima putus jantung gua dah. Ambulan nanti kan sampai nanti Bodo amat. Masing-masing nanti kita nerima di situ. Iya, kan saya juga nanyanya Nerima. itu, yang nerima siapa gitu Nanti maksudnya. kita bilangin kita berangkat nih berdua nih, warga, Pak Lurah, kalau